Oce, yn y fideo yma dwi'n mynd i ddangos i chi sut i creu y tudalen hyn, y fal hyn. Mae yna nifer o sgiliau yma ac fyddwn ni'n trwy fe i gyd ac gobeithio bydd eich un chi o'r ansawdd hyn ar y diwedd. So, y peth cyntaf, creu teitl. So mae angen i chi ysgrifennu lawr beth yw e. So cwis nabod Cymru sydd gyda fi. Ac dwi ddim wedi newid y ffont a wneud yn fwy o seis. Beth o'n i wedi gwneud oedd mynd lan fan hyn i'r teitl a wedyn just i'w choleuo fe a wedyn dewis teitl. Ac chi'n gallu gweld wedyn bod yn rhoi mewn yn fawr fan hyn. Hefyd, dwi wedi symud i'r canol yna hefyd. Nawr beth gallen ni wneud yw symud y lawr bach, so mae bach o gap wedyn rhwng y paragraff cyntaf. Nawr, y paragraff cyntaf ydy yr disgrifiad o beth yw'r cwis amdano. So, beth dwi wedi wneud, cwis ar gyfer dysgwyr Cymraeg ar lefel sylfaen yw hwn, ond hefyd fi wedi rhoi'r Saesneg lawr. Nawr, dwi'n rhoi'r Saesneg lawr, so dwi'n gallu defnyddio eitaleg, jyst i ddangos bod fi'n gallu gwneud eitaleg, a beth dwi'n mynd i wneud, fi'n mynd i rhoi hwnna yn trwm, so mae'n sefyll mas. Nawr, y trydydd peth dwi'n mynd i wneud yw rhoi y cwestiwn mewn. Nawr, os ych chi'n gallu gweld fan hyn, mae da fi y pwyntiau bwled, ac y ffordd i chi'n gwneud pwyntiau bwled, a i lawr i'r gwaelod fan hyn, a na i un hollol newydd i chi. Os ych chi'n mynd lan ar y top fan hyn, chi'n gallu gweld y pwyntiau bwled. Os chi ddim yn gallu gweld hwnna, falle gwelwch chi 3 dot, cliciwch y 3 dot, a gwelwch chi y pwyntiau bwled. Nawr, beth ni'n mynd i defnyddio fan hyn yw yr rhifau. So, dwi'n mynd i clicio ar y rhifau, ac wedyn, dwi'n mynd i ysgrifennu mas y cwestiwn. Nawr, sy'n angen chi edrych arno fi yn ysgrifennu mas cwestiwn, so da i'n ôl ar ôl i cwestiwn cael ei ysgrifennu mas. So, mae'r cwestiwn wedi cael ei ysgrifennu mas nawr, ac eto, beth dwi'n mynd i wneud, dwi'n mynd i rhoi hwnna yn italig achos mae e yn Saesneg, ac hefyd, beth dwi'n mynd i wneud yw cartref hwnna yn trwm, so mae'n sefyll mas. Nawr, chi'n gweld, mae pwynt bwliad gyda fi fan hyn. Dwi ddim jyst wedi ysgrifennu un lawr, dwi wedi mynd lan fan hyn a clicio ar hwnna. Nawr, amser ni'n clicio ar Enter, chi'n gweld mae'n rhoi yr un nesaf i fi. So nawr, dwi'n mynd i ysgrifennu y cwestiwn nesaf mas. Eto, sy'n angen chi gweld fi'n ysgrifennu y cwestiwn mas. So'r cwestiwn ydy, beth ydy enw opera sebon hynaf oldest Cymru? Eto, chi'n gweld fi wedi rhoi'r italeg lawr fyna. Nawr, beth mae angen fi wneud nawr yw rhoi'r atebion ar gyfer rhain. Nawr, os fi'n clicio fan hyn a gwasgu Enter, chi yn gallu gweld bod e'n rhoi 1, 2 i fi. Dydw i ddim eisiau 1, 2, dwi eisiau fe fod yn A, B neu C. So, beth dwi'n wneud yw, os chi'n gweld ar eich bysellfwrdd, mae'n dweud caplocks. Peidiwch gwasgu caplocks, gwasgwch y bwtwm uwchben y caplocks hwnna. Ac am ti'n gwasgu hwnna, chi'n gallu gweld beth sy'n digwydd? Mae'n symud mewn. Nawr dwi'n gallu gwasgu y tipio mewn yr ateb. So, na i hwnna nawr. So, teipio mewn bai Caerdydd. Ac am ti'n clicio mewn Enter, chi'n gallu gweld mae'n dilyn yr un patrwm nawr. So, gallai teipio mewn Llan Rwst, a wedyn Ynys Bari. Nawr, yr un peth gyda yr un nesaf hefyd. Clicio fan hyn, mae'n rhoi 3 i fi. Os dwi yn clicio'r bwtwm yma uwchben y caplocks, mae'n symud mewn, ac nawr gallai teipio mewn yr atebion. Nawr, gallen ni jyst copio hwn mewn fan hyn, a jyst rhoi i mewn, bai Caerdydd. Bobl Cwm, ac hefyd problem
Nawr, y problem sy'n codi, os fi'n clicio ar nesa, mae'n rhoi y dy i fi. Nawr, os dwi eisiau symud nôl i 1, 2, 3, beth mae angen i fi nawr yw gwasgu shift ac hefyd gwasgu bwtwm uwchben y cap locks. Ac os fi'n gwasgu shift a'r bwtwm yna, mae'n symud ni nôl a rhoi 3 i ni. So nawr, gallwn ni just symud mlaen a just falle wneud yr cwestiwn nesaf. So, teipio hwnna mewn fan hyn, ble bydd neu ble oedd yr Eisteddfod Genedlaethol 2008. So, nawr eto, clicio fan hyn ac i fi'n gallu rhoi y bwtwm mewn. Nawr, yn y fideo nesaf, wel, beth fi'n ei wneud nesaf nawr i rhoi y boxes hyn mewn i fan hyn. Mae hwn yn digon hawdd eto. Fel ych chi'n gweld, dwi wedi rhoi boxes fan hyn, so mae pobl yn gallu rhoi tic neu rhoi cylch neu beth bynnag o gwmpas yr un cywir. Nawr, i gwneud hyn, mae angen i symud lawr fan hyn, a beth dwi'n mynd i wneud, gwasgu gwagle, ac wedyn fi yn mynd lan i'r top fan hyn, ac i fi'n gwasgu insert, ac wedyn special characters. Nawr, mae gyda fi categories, format, white space, ac os fi jyst yn clicio ar un o'r rhain, a wedyn cae, chi yn gallu gweld mae y sgwâr wedi cael ei creu. So ar ôl y sgwâr cael ei creu, na sydd angen i fi wneud wedyn, yw jyst copio hwnna, a jyst feedo fe mewn. A wneud yn siŵr, i chi ddim wneud camgymeriad. Nawr, yn y rhan nesaf, dwi'n ddangos i chi sut i roi'r enw ar y top. Nawr, beth ni'n galw hwnna yw y pennyn. Chi'n gallu gweld mae'r corff yr gwaith fan hyn, ond os fi'n clicio ar y top, clic dwbl, mae'n agor lan y pennyn ar yr header. A beth dwi wedi wneud fan hyn, dwi wedi ysgrifennu enw a llinell, a wedyn dyddiad a llinell fan hyn. Nawr, beth dwi'n mynd i wneud nawr yw defnyddio y troedyn. Ac i defnyddio troedyn, beth dwi'n mynd i wneud yw mynd i help a tipio mewn page numbers, gwasgu'r footer, start with one, apply, ac ni'n gweld mae rhif ar y troedyn. A beth gallen ni wneud yw falle newid hwnna so mae fe'n y canol, a hefyd gallen ni tipio mewn tudalen 1 hefyd. A dyna ffordd i chi wneud y troedyn. Ac wrth chi gorffen hwnna i gyd, fel chi cael eich cwis chi wedi gorffen. Nawr, chi'n gallu gweld fan hyn, mae gyda fi 1 i 6, ac beth gallen ni wneud wedyn yw, os dwi eisiau fe cario ymlaen, gallen ni mynd fan hyn, ac i ni gallu chwarae gwmpas gyda rhifau fel yna. Cael gweld os mae hwn yn miwto. Beth ba angen i fi wneud siŵr o fod i chwarae gwmpas gyda hwnna nes mae fe'n gywir. So, offa chi nawr i wneud y cwis.